Каз автомай талғампаз қозғалтқышқа таңдаулы өнім. General Motors компаниясы өзінің автокөліктерінде LSP эффектісі жиі тіркелгендіктен мақтаулы майлар бар, сапасы сын көтерген. Мотордың дыбысын өзгертетін құйсам бірден. Айтайын қазақ тілмен қара қылды қажаратын. Сапасының сервистін жасырмастан сізден мүлдем. Кілтіңді алып, көлігі талып, кел бізге бауыр жерді қопарып. Моторға лайық, майыңды тауып, қонымды бағада кетесің алып. Уақыты жеткен майыңды төгіп, риза боп қаларсың қызметті көріп. Сапалы тауар, кез келген көлік, жүрген бір қазақпыз батамен өніп. Сауда бұл сүннет, бәріміз пенде, риза боп мен де, разы боп сен де. Жеңілдік болады баға жоқ қатқан, сен бе сен кел көріп бәрі осы жерде. Жапон мемлекетіне келген ең бірінші Toyota Mayn іргетасын қалаған ExxonMobil компаниясы. Казавтомай, Казавтомай, Казавтомайға тіркелсеңші бауыр, кәні қарап отбай, жанған оттай.